Hello everyone, ngo Hemapati, Hemapati ké YouTube channel sokké Mising réngam lopé lékoda kumríksudung. Ngolukké decoration kala kindungai bopé appíngé, bolo koina dé, ngo Habigaon dolu so dung, ngolukké Mipagrang kolo mirangé solila. Odok dorala ríksunam dém nolu majjoko léngkanbipé émna médung, nolu skip mopé kalang, odokké ngok channel sém like, comment, share, subscribe líkbilang appíngé, odokké kalík polai agor lopé appíngé kapola je. Odokké sé band party gatok, band party gatok, sampai mana band party gatok. Idea? Idea? দৰা বিচাৰি গৈছে দেই, guys। দৰা আহি পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। আহি পালে দৰা। Sé dora dé dé, guys, appíng dokto, gugur olop lapan dé. Supak guys, dora dé gípídubong, gípíla odokké sé lamté sé torila dung kangkado yame mímbír kudé. Ururop dungdung manda bulukké. Odokké sé orai sém yame mímbírém bidung. Sé orai langgela pak bulu balaye. Odokké orai dém supak kadubong bulu lapam na. ইয়াৰ। ভলুদা, ভলুদা, অ ভলুদা, ভলুদা। প্লিজ, সেইটো side, please, please. ক'ৰ হয় আপুনি? ক'ৰ হয়? মই ডিব্ৰুগড়। ডিব্ৰুগড়। অ, ইয়াৰ দৰাৰ লগতে আহিছা? অ, মই দি দিম, ফটো দিম। ঠিক আছে। অনিল, মই বি আছোঁ। Traffic jam hoise guys, dukkoi kama bidung kato, tani elang gari, edo sulung gari dukkong bobo kama bidung. Toka aipé traffic jam. Sésin buari party kodung, sosin bulu oraiyém party yala gílak paye. Kangkitoka, oraiyém gílak bulu bala yenda, odokké kumang buari party mobile luma yenda kato. Langkolo gíla dé Dibrugarh lokké, odokké gípéné sé Jonai Habigaon sokké guys, odokké agor lopé katil duto okko soliye jinérom jiman pari léngkanbipé. Gípípé émna idodo aipé ambín do bulukké kidada, odokké ambín do ki aloi kulu dém sinada, aipé kida, odokké érnam dé, odokké bulukké sin gelas suda kukato. Bulusin édé ambíndém. Odokké ambíno pikabo jega sé, odokké aru agolopé kalai, okon bulukké niyom soli jing odokké mipé ajjuko. Odokké ato aipé ambíno pikabo. এইবিলাক ধুনীয়া ধুনীয়া ছোৱালী আছে। এইবিলাক। চব ভণ্টি হয় আমাৰ। চব ভণ্টি, এজনী ভণ্টি, এজনী ভণ্টি, এজনী ভণ্টি, এজনী ভণ্টি, এজনী ভণ্টি। চব ভণ্টি। চব ভণ্টি হয় যিমান আছে। ঐ, চবক মাতিচোন, ভাত খাব মাতিছে। দেহা। হে আয়ুষ্মতী, আজিৰ পৰা তোমাক পত্নীস্বৰূপে গ্ৰহণ কৰিলোঁ। তুমি দীৰ্ঘায়ু হোৱা, পতিব্ৰতা হোৱা, তেজস্বিনী হৈ সুযোগ্য সন্তানৰ কাপোৰ বৈছে আৰু তোমাক পিন্ধিবলৈ দিছে। সেইসকলৰ আদৰ্শৰে এনেদৰে সূতা কাটি কাপোৰ বৈ দুয়ো নিজৰ নিজৰ ঠাইত বহক। কইনাদাতা থিয় হওক। কইনাদাতাই কইনাৰ মূৰত হাত দি তলৰ বাক্যটো ক'ব।